Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel dan kali ini kita akan melanjutkan blind reaction kita. Dan series yang kita akan lanjut reactionnya adalah Watashi no Oshiwa Akuyaku Reijo episode kedua. Dan ya ini lama banget nih nunggu Doronime untuk membuat sub untuk episode keduanya, tapi ya kata penerjemahnya saya sudah tanya ke dia. Katanya dia sibuk ya, jadi ya mau gimana lagi, saya sebenarnya sudah kayak seperti janjian bilang saya bakalan tunggu, tapi ini sudah keluar episode ketiganya, tapi dia belum buat episode kedua untuk subtitle, jadi saya pakai subtitle dari fansub lain, dan yang saya pakai ini adalah subtitle dari Hunter no Sekai ya. Yang mau download silakan download di situ, bisa juga, tapi ini hanya untuk pemberitahuan bahwa Hunter Sekai ini juga membuat subtitle untuk hentai, jadi hati-hati banyak karena dia campur gitu anunya, satu situs untuk anime biasa juga dan juga anime hentai, jadi ya kalian hati-hati saja ya. Dan di episode sebelumnya kita diperkenalkan karakter yang MC yang bernama Ray Taylor, yang sebenarnya nama Taylor ini nama keluarga untuk di game ini, dan Ray itu nama asli dari MC-nya, dan dia suka pada villain perempuannya yang bernama Claire Francois kalau tidak salah. Dan sejujurnya kalau saya lihat ini karakternya semuanya desainnya bagus semua, baik itu karakter utama, supporting atau secondary karakter ataupun juga figurannya gitu, semuanya bagus gitu. Bahkan itu karakter laki-lakinya ganteng-ganteng semua ya. Dan saya dapat spoiler dari teman-teman saya, salah satu dari karakter laki-laki di sini sebenarnya aslinya perempuan ya, yang rambut kuning itu ya, ini spoiler ya. Maaf ya saya kasih spoiler, tapi tidak masalah. Tapi entahlah itu benar atau tidak ya, kita nonton saja. Dan entahlah ini animenya nanti sampai episode ke-12 ini bakalan mengambil semua dari light novelnya atau cuma sebagian gitu. Dan ya, di scene terakhir yang saya ingat, si Ray Taylor ini mendapatkan peringkat 1 dalam Magic ya. Jadi ya nih dua satu ya, karena si Ray ini peringkat 1 peringkat tinggi di akademi, dan untuk Magic dia juga peringkat 1, sedangkan Taylor ini untuk yang kayak kebangsawanan untuk kesopanan gitu. Dan ya ini statusnya si Ray Taylor ini tak terukur ya untuk yang bidang magic atau sihir ini. Dan tanpa berlama-lama lagi kita langsung saja ke videonya. Ini saya lama banget intronya. Kita mau dalam 3, 2, 1, mulai. Ya, komedinya saya suka ini animasi. Tahu cekikikannya. Masokis ini ya sebenarnya si Ray Taylor ini kalau saya lihat ya. Oh dan ya, ini si Claire ini walaupun dia jahat atau jahil gitu, kalau saya lihat tuh dia tidak terlalu berbahaya jahil-jahilnya ya. Dia masih punya kayak dan dia bahkan mau melakukan sendiri, tidak menyuruh orang lain gitu. Ya, tak terhitung ya. なんだよ測定不能って。なのに1位ぶっちぎりってこと？静粛に静粛に。なおレイ・テイラーの成績は得意なものであったため
Saya coba lihat tadi juga fansub Sepdarian ya, Cijanepoi, tapi agak kurang bagus anunya ya kualitasnya. Jadi saya pilihnya yang Hunter Sekaya. 魔法力が測定不能なんて聞いたことありませんわ。レイ、お前魔道具操作の試験でわざと外してたろ。わざと外した？ Ya, yang ini kalau tidak salah ini aslinya perempuan ya, tapi dipaksa jadi laki-laki gitu. それでも1位。基礎魔法力の成績がよっぽど良かったってことかな。それこそ測定不能になるほどに。まさか超を超える適性を持っているとでも。いや、それじゃ測定器がぶっ壊れちまう。となると可能性は一つ。通常は地、水、火、風のうち一人一つ魔法属性を持つ。だがそれが一つじゃないとしたら、このものがめったに存在しない Hmm, 二属性持ち。 apakah cuma 2 atribut atau elemen yang dikuasai oleh Rei? Bisa saja lebih kan? レイは Entahlah, デュアルキャスター。 entahlah dia dual caster atau bukan. 主人公は地と水。 Oh, tanah dan air, oke. Sudah dijelaskan ya sama si Rei ya. デュアルキャスターなのだ。 Karena dia memang pemain dari game ini ya. 5段階でトップの超。そのため初回の試験は必ず測定不能になるゲームの仕様だ。つまりこの試験、私にとっては出来レース。 Hmm, クレア様、あのロット様とユウ様に続いて3位ですよ。そうですわ。あんな平民のことなんてお気になさらなくて ya も。 gimana gak kepikiran bisa それもそうですわよね。 dia dual caster gitu. Si Rei tiba-tiba muncul doang gitu, kayak hantu gitu. その登場の仕方やめなさい。 Saya bahkan kaget juga gitu. 総合結果が出なかったん Tapi ですから reaksi saya malah ketawa karena lucu saya lihatnya tuh. 何言ってるんですかクレア様。勝てなかったじゃないですか。はあ？ですから誓いの内容はこうですよね。もしクレア様が勝てなかったら何か一つお願いを。 Oh iya ini kesepakatannya ya. つまりクレア様は私に勝てなかったということですよね。 Dan sebenarnya saya sudah tahu apa permintaannya si Rei karena saya di spoiler sama teman-teman saya yang sudah baca anunya ya, light novel maupun yang sudah nonton episode kedua ini 何 duluan. するんですか。神に誓ったのにな。この国では神に誓うことが非常に重い意味を持つ。誓いを破れば身分 Ya, を問わず軽蔑 ini され pick Yuri komedinya yang bagus sih, saya 要 suka sih. 求は何ですの？ Pick ini, 聞いてください desain ini pick. さすがクレア様好きです。いいから早くおっしゃい。 Saya suka Claire sama Suki それ des. では諦めないでください。はあ？どんなに辛くても苦しい時も Hmm. 最後の最後まで諦めないでください。ちょっと何ですのそれ？そんなことでいいんですの？ Oh, それが私の望みです。 tunggu dulu. Berarti yang spoiler ini, も yang っと spoiler 無理 saya 難題 dapat, ふっかけられるかと。 kok salah し ya? てほしいですか。ならもっと Ada apa yang terjadi? Apa yang terjadi ini? Atau saya salah anu ya? Salah paham ya? 仕方ありませんわね。神に誓って私は諦めたりしません。 Hmm. いついかなる時も希望を捨てず最後まであがき続けることを誓いますわ。 I love this anime, bro. 本当にこれでいいんですの？結構ですクレア様。次は負けませんわ。 Ini suara kipas angin saya kalau agak berisik juga ya. まだ何か？ Ya, dia sudah tahu. Saya sudah tes tadi opening ya. Belum ada lirik maupun anunya terjemahannya ya. Sebenarnya saya tunggu fansub ada yang mengerjakan lirik dan juga terjemahan untuk opening maupun endingnya gitu. Saya lanjutkan tadi apa yang saya mau bilang. Saya tadi tes rekaman ya, dan pas saya lihat hasil rekamannya, ternyata suara kipas angin saya masuk ya, lumayan berisik juga. Jadi maaf ya, mungkin bakalan kedengeran ini.
Ya, kayaknya temannya si Rei ini suka sama yang rambut kuning itu ya. Saya lupa semua nama mereka ya, kecuali yang MC. Yang MC doang saya yang ingat. Rei dengan si ya, Claire ya. Oh ya. Saya beli ya. Ini ya. Untuk ya. Kalau misalnya saya mereaction anime idol maupun ya musik yang genre musik ya. Kok nggak nyala ya? Biarkan saja. Karena ini bukan anime idol maupun musik ya, jadi saya simpan saja ini ya. Ini leg stick saya. Hai. Ini bukan ya yang dari resmi dari kayak misalnya Love Live atau apa ya, bukan ya. Ini saya belinya dari Cina ya. 奨学金制度で学費は免除になってるんですけど、とはいえ何かとお金は必要じゃないですか。クレア様のメイドになれば。Ya, ini spoiler yang saya dapat ya. Si Rei mau jadi maidnya si Claire ya. どうしてもダメなのですか、クレア様。応募者の中では飛び抜けて優秀でうってつけの人材です。忠誠心も非常に強いようですし。それは違います。忠誠心ではありません。 Tapi cinta. Ini ya betul, dia bilang cinta. Hai. こんなこと言うメイドをそばに置けませんわよ。どうしたんだね、騒がしい。 Ayahnya Rei kah? Maksud saya, ya ayahnya si Claire. この国の財務大臣、国王 Dole の ya. 大将に続くナンバー3だ。 Number 3, 申し訳ございません、旦那様。 peringkat ketiga ya. 学院でお嬢様につけるメイドを専攻していたのですが、どうもお嬢様のお気に召さないようでして。正確に問題が多すぎますのよ。学院でもいつも私をからかって。おう、メイド長が選んだのなら能力的に問題はないだろうが、クレアが嫌というのであれば雇うべきではない。お父様、メイドにふさわしいものは他にいくらでもいるだろう。フランソワ閣下、失礼ながらお言葉をかける不敬をお許しください。クレアの判断は間違っていないようだ。平民風情がこの私に何を言うというのか、無礼にも程アーバが。イン・マニュエル。 Irvin Manuel, 誰だねそれは。3月3日。 3 Maret, 50万ゴールド。 500.000 emas. Apa yang dibicarakan oleh Rei ini? お父様、少しこのものと二人きりにしてくれない。 Ya, karena Rei ini pemain game ini, jadi dia pasti tahu. Apalagi dia bikin dojinya juga. お父様。 Jadi dia 私もいた tahu らいけ seluk ません beluk game ini ya. すまないねクレア。我慢しておくれ。少し確認したいことがあるだけだから。はい。さて、お前は何者だ。何を知っている。 Kayaknya lumayan lama pembicaraannya ya. クレア。この者をメイドとして採用し。 Iya. どうしてですの？お父様もさっきまで反対こしての者は信用できる。メイドとしてふさわしい。あなた、お父様に何を言いましたの？特別何も、強いて言えばクレア様への愛を。ふざけないでくだ Entah さい。 berapa episode ini baru si Claire ini こん luluh なもの ya. をそばに置けだなんて納得いきませんわ。クレア。従順なものをそばに置くのは簡単だ。フランスワ家の長女ならば、ジャジャ馬の手綱を握ってみせなさい。どうしてもこの者を雇うとおっしゃるのですね。そうだ。わかりましたわ。あなた、私のメイドになるからには私ということは絶対ですわよ。覚悟なさい。
Ya, 明日から早速 mau gimana ya? Sebenarnya Rey ini masokis, jadi bakalan dia suka ya. ほどほどでよくてよ。愛してますクレア様。どうしてこんな目に。 F for Claire ya. Oh, sudah part kedua ya. Oh, di scene bro. Adegan ini cowok. Ya, saya juga kena spoiler sama teman-teman saya ya. Banyak yang post tentang ini ya, scene. 失礼しました。もうちょっとだけ眺めたら終わりますので。ですからそれをおやめなさい。大体何ですの。もうレイちゃんたらあんまりクレア様をからかってはダメよ。すみません。クレア様があまりにも OST juga ya enak-enak didengar ya. 全くもうこの平民に任せるとろくなこ Dung とでき dung ませ dung んわ。 dung. Ya. やっぱり今まで通り着替えも例年に。まあまあクレア様、レイちゃんが Dung 不慣れ dung では dung クレア dung. 様が困りますよ。私が体調を崩してお世話できない時だってあるかもしれません。それはそうかもしれませんけど。彼女はレーネ・オルソ。クレア様に幼い頃から仕えている先輩メイドだ。 Sejak kecil ya. Berarti ini umurnya sudah berapa ya? Tapi dia masih kayak awet muda gitu. Berapa ya umurnya nih maidnya si anu ya Claire ya? Ini si Auricel ini. Kan katanya dia sudah jadi maidnya Claire sejak kecil ya. Jadi berapa umurnya sekarang ya? またピーマン残して好き嫌いはいけませんよ。メイドっていうよりお姉ちゃんって言った方がしっくりくるな。いいじゃないですの。他にも野菜はあるのですから。クレア様、この野菜は Mungkin karena sudah bersama sejak kecil ya si Claire, jadi ya memang kayak kakak adik ya ini Claire dengan si siapa nama panggilannya ya. Saya tidak tahu nama panggilannya ya si maidnya. それほどでもあなたは絶対本能に従っているだけですわよね。ではクーリー3世の政策が及ぼした影響についてクレア様お答えください。はい。 Udah bersebelahan ya si Rey dengan si Claire. その分生徒である私は学院内での補佐を任されている。 こうして我が国は輸入に頼らない食料自給率の向上に努めましたわ。大変結構です。 Setelah reaction ini saya mau nanti lanjut lagi reaction episode ketiga dari anu ya Shy. 暇か？どうだ？一曲。申し訳ありません。クレア様のお世話がありますので。そうか。なら日を改めるか。俺はいつでもいいぞ。ですからメイドの仕事が。クレアも一緒なら文句はあるまい。ここは乙女ゲームの世界ということは当然恋愛要素があるわけで。乙女ゲームや。攻略フラグの一つは試験で優秀な成績を収めること。それが分かってたから魔道具操作の試験で手を抜いたのに裏目に出ちゃったかも。 Tapi masih ketahuan juga sama si siapa ya namanya nih Rod kalau tidak salah. 俺はいい。 聞こえる。セイン様の好感度がめきめきと減ってる音が。何泣いてんだ。 F for Rey. Agak susah juga karena ini sistem gamenya memang. お疲れ様。講義はどうだった？滞りなく。と言っても仕事らしい仕事は特に。クレア様、成績優秀だもんね。メイド兼家庭教師で雇われたんだけどな。まあまあ。 代わりに午後からは給仕で大忙しよ。じゃあ今日も一生懸命クレア様にご奉仕しましょうね。Sudah berteman baik ya si Rain dengan maidnya ini ya. Blume? Apa ini? Watashi no Yuri wa Shigoto desu ka? Oh, nama toko. Sekira yang kayak sama anu ya. Sekira Blume yang di Watashi no Yuri wa Shigoto desu.
ご興味がおありなら後でお部屋に届けさせますわ。よろしいんですか？私にもぜひ。平民、ピピとロレッタにチョコレートを準備なさい。かしこまりました。クレア様、こんなものをおそばに置いて大丈夫ですのIya mau gimana lagi dipaksa sama ayahnya juga sih. 私も嫌だと言ったのですけど、お父 Dan 様 juga が手なずけてみせようとおっしゃるんですもん。 dan juga si Ray ini memaksa banget dia mau jadi mate-nya si Claire. 心中お察しします。 Malah ikut あなたのことを言ってるんですのよ。 malah ikut si Ray. ですわね。クレア様のおそばつきになれて、お菓子だって施しをいただけるのでしょう。冗談をおっしゃらないで。こんなメイドに Ah, 温 ya. 情をかける必要 Suka は banget あ saya りま lihat せん ini わ。 anunya ketawa Ojo samanya. お菓子などいただかなくても、クレア様の脱いだブラウスでご飯3杯いけますから。ですからそういうところが気持ち悪いですのよ。 Ya kalau kalian misalnya dengar kayak ketukang palu gitu ya, ada pembangunan di belakang sini dan juga kursi ini lantai 2-nya direnovasi ya. デレですか？デレキ来ちゃいました。デレ来てませんわよ。あなたあれだけクレア様に Sebenarnya saya mau rekaman saat malam tapi takutnya mengganggu kamar sebelah ya. 好きなんです。いや、むしろ愛しています。あらあら。 Ya terlalu terobsesi ya Ray ini terhadap Claire ya. 平民には過ぎたものですわね。何しろサッサル火山から引いたこの温泉には美肌の効果もあるとか。ほんと、火山に感謝ですね。クレア様、レイちゃん、早くしないと風邪ひいちゃいますよ。それじゃあお体失礼しますね、クレア様。レイちゃんは髪を洗って差し上げて。はい。 Dia nih ya disensor sama uap-uap airnya nih ya. Entahlah nanti gimana dengan Blu-ray disc-nya ya. Apa bakalan disensor kayak gini atau agak lebih terbuka lagi. クレア様の髪、お綺麗なので洗いやすいです。 Nanti saya coba periksa-periksa anunya Blu-ray disc-nya kalau sudah ada yang rilis ya. クレア様の dengan 髪は sub Indonesianya ya. 毎朝セットしている。このくるくるカール、実は亡きお母様の影響だったりする。 はーい、じゃあ流しますよ。 OST-nya nih ada ini vibe menyenangkan banget ini. Oh my god, cantik banget sih Ray. Maksud saya Claire. Oh my god. Sampai mimisan si Ray. いやらしいですわ。 Iya. それにしてもレイちゃんは本当に優秀ね。一緒に働いてくれて嬉しいわ。きっとすぐ音を上げて逃げ出しますわ。こんな平民今だけですわよ。もうクレア様ったら平民じゃなくてレイちゃんです。平民は平民ですわ。私のことを好きだとか Tatapan apa tadi itu お coy? 前事をやめるなら名前で呼んでもよくてよ。嫌です。即答ですよ。本当に不思議な子ね、レイちゃんって。クレア様とは会ったばかりなんでしょ。なのにクレア様のことは何でも分かっちゃうみたい。だって大好きですから。Jadi males ya Claire coy. それじゃあレイちゃん、私は使用人寮に戻るわね。はい、おやすみなさい。 Waduh, scene ini ada di opening ini scene-nya coy. のぼせちゃいました。 Jadi bukan sepenuhnya spoiler dari teman ya, tapi spoiler dari opening animenya ya. そんなに私の指テク良か Oh ったです shit. か？ Aduh, Ray. 戻らないんですの？クレア様がお休みになったら戻りますよ。 Sakit pipi saya nih senyum-senyum dah ketawa mulu そん coy. なことメイドに許されると思ってますの？ いえ、 Saking 行ってみた saya だけです。 sukanya nih anime coy. Aduh. Ya sakit tuh, sakit 平 tuh. 民は Aduh, gak bisa berhenti senyum ketawa saya coy. まだいらっしゃるの？ええ、そう。あなたはどうして私のことを好きだなんて言うんですの？そりゃクレア様が可愛くて可愛くて仕方なくて。容姿が気に入ったということですの？いいえ、性格も愛してます。これでも自分のことは分かっているつもりですわ。
私は人に好かれるような性格では Ya ありません。 bagi masokis mereka suka sih 答えなさい。 yang kepribadian kayak あな gitu た sih. の本当の狙いを。クレア様、私はクレア様のことが好きだからおそばにいるんです。他意はありません。あくまで白を切るんですのね。信じてはいただけませんか？ええ。じゃあ信じていただけるよう頑張ります。 Hey yo, hey yo. Oh shit, さ bro. っさと寝なさい。 Jadi bingung saya nanti ini thumbnailnya mau pakai thumbnail kayak gimana nih. Saya dapat screenshot お yang やすみなさい。 kayak gimana クレ nanti. ア様。 Berisik banget nih kipas angin saya coy. 好きになさいな。 Sudah ending ya? Aduh. Nah setelah ini nanti saya akan tunggu dulu. Saya dengar dulu lagu endingnya ya. Tunggu dulu. Kayaknya nih endingnya beda ya dengan episode satunya. Kalau tidak salah episode satunya yang menyanyikan Ray ya. Sekarang yang menyanyikan adalah si Claire ya. Anja. Ini Suno. Bagus memang saya tadi pakai ini ya. Aduh. Tapi ya kayaknya udah mau habis ini lagunya, aduh. Terlambat ya. Ya, preview untuk episode ketiga ya. 私を誰だと思ってフランスワ家の長女たるもの社交に必要な遊戯は一通り心得ていますわ。では私と一曲王子様ゲームなどいかがでしょう？はい、何ですのそれは。 Cintaku naik turun episode ketiga ya. Oke. Dan untuk episode kali ini segitu saja. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini. Dan jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya, karena saya sering memberikan link-link fan art dari berbagai fandom maupun komunitas. Kalian mau kirim link fan art di situ juga boleh. Semua orang bisa masuk, yang penting jangan kirimnya not safe for work. Dan jangan lupa juga untuk nonton video gaming dan reaction My Little Pony saya di channel Indobrony, linknya di deskripsi. Dan jika kalian ingin membantu saya, kalian bisa klik link traktir yang ada di deskripsi, dan saya bakalan berterima kasih banget kalau misalnya ada yang donasi ya. Saya juga butuh uang sebenarnya. Dan ya, untuk episode kali ini segitu saja, dan saya akan lanjut untuk mereaction Shy episode ketiga. Sampai jumpa di next video. Bye.